APM Sona ya 2019 anaika mu secondary school 250. Leader of opposition Lazarus Chakwera amatsutsa. Kumatalo wa Boma 2020 anayamba kudzidama ndi sukulu zopempha muthalika. September 2015 APM anapita ku China. Opposition imanyoza kuti akononga ndalama wapita ku holiday this and that. Anabwerako ndi misewu imene tikuona mulilongo. Lazarus Chakwera anaenda maulendo 80 anabwera ndi chani akuti Bridging Foundation. That is a dream, maybe 40-40. 2014 APM anapeza inflation 24%. Pamene amachoka 2020 9%. 2025 anapeza njala, mizere ya mafuta komanso 29% inflation. Miezi 4 watesa njala, mafuta akupezeka, inflation 24%. Ndiye wina akuti atupere akutsutsa ponena kuti Sona sikuthandiza kuchesa mafuta. Akuluakulu Malawi is mezi economy, popanda ufa anthu akagwira ntchito, komanso chimanga chikakwera zambiri zimadula. Choyambirira APM atamba kulamula anatsitsa chimanga, Amalawi akukhuta, potero akhoza kugwira ntchito zotukula chuma. Atupere akuti yayi imene ndi mistake. Sitikudabwa ndi maganizo ake chifukwa 2001 anthu amadya zikhawo za Mchire kwawo kuserema analephera ngati MP. Mabridge, misewu yonongeka, komatu anali phungu and even minister 16 years. Mwana amene yakunena kuti mabanja ambiri mdziko muno akuvutika ndikuya kwa katundu. Kodi nthawi ya Chakwera anali kuti? At least for now APM watsitsa chimanga, Amalawi akukhuta. Koma nthawi ya Kongresi Chitedze inali staple food kumachinga. Ndiye lero mopanda manyazi former MP wa kumachinga akulimbana ndi Mthisa njala. Akuluakulu APM sangasinthe zinthu tsiku limodzi, koma mmene wayendesera boma miezi 4 he is better than Chakwera and Atupere combined. Mukayang'ana DPP manifesto sukulu ya ulere zikutheka, ena aja 4,000 ekanthu passport 40,000 zinavuta. APM manifesto mphamvu zichoke Capitol Hill kupita ku midzi 5 billion CTF zikutheka. Lazarus Chakwera high five akuti Independent Anti-Corruption Bureau, President asasankhe Board of Directors, komanso anatuza kuti sadzakhala Chancellor wa Malawi University. Kodi zinatheka? Martha Chizuma anamangidwa, Chakwera amasankha Board of Directors mwachisanzo Pauline Zamba. Anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafuta awa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati president. Ndalama material zinasowa kumeneko. In addition to that, anali Chancellor wa Malawi University. So it is only APM who can promise what he can do. Wakhala kunena pa kampeni mphamvu zichoka Capitol Hill kupita ku midzi 5 billion CTF zikutheka, chimanga chochipa miezi 4, mizere ya mafuta yatha. Mwachidule Atupere Muluzi is not the right person kulankhulapo za Sona. Nthawi zonse akaluza chisankho amathawira kunja. 2001 anthu amadya zikhawo za Mchire, Amalawi akudziwa kumene akuchokera. And moreover, Atupere anali ku China pamene APM amathesa njala. Vuto la mwana ameneyu amakhala kumpanda, akanapita kuserema akaone mmene anthu akudyera sima. Akuluakulu, history is the best teacher. Program yathu ndikuti sinthe mmene chuma chimayendera mu Malawi, kuti chose chuma ku Capitol Hill ibele ku mamidzi, ku madesi kulikonse, DC yonse
DC yonse ilandire ndalama ndipo kafa kumanga school, ka chipatala, ka nsewu, ka chanchanyi. Iwo azimanga chiwanda amene amaziwa mavuto awo mdera lawo. DPP oye mdera lawo komanso azilemba ntchito anthu a mderamo kuti anthu a m'mizi apeze mwayi opeza ntchito osati azipita ku Lilongwe kapena ku Blantyre yayi koma azipita ntchito m'mizi mmenemo ndimene timati people centered development. Ndi programu yayikulu kwambiri. Chachiwiri, maphunziro education. Palibe dziko lingatukuke popanda education, popanda maphunziro. 1964 Singapore inali ngati Malawi, the same, osauka, koma pa number 1 chifukwa education. Awachita invest education. That's why he failed kunakuti kuyambira September sukulu izakhala yaulere up to secondary school.